Kae pau pē mo au ke fai ha lea fakamālō. Tou ʻoatu ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene tauhi hao ʻetau moʻui, ke aʻusia ai e kātoanga fiefia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa, kuo mou tuku taimi, mou siʻi lava mai ke fakafiefiaʻi ʻa e fakahoko fāmili kuo mau fai. ʻOku ou fie fakamālō atu ki he fāmili ʻoku tamai, Longomaihekitonga, mo e fāmili kotoa pē ʻa Hio, hoʻomou ʻofa, hoʻomou tauhi ʻeku moʻui, mei heʻeku kei siʻi, ʻo aʻu eni ki he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu. Pehē foki ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili ʻeku faʻē. Mālō ʻaupito hoʻomou ʻofa ʻi heʻeku faʻē. ʻIlonga pē my mom's by herself, but I thank you to my mom's family and my dad's for being beside her. ʻOku ou fie fakamālō atu ki he fāmili ʻo Sione. Kia Lose. Mo e toenga e fāmili. Fakamālō hoʻomou talitali lelei au. Pehē foki kia Tangoi mo Paula. Fakamālō hoʻomou tauhi ʻa e foha ko eni. Hangē pē ʻoku lea e fakamaau, ʻoku kei talangofua pē ʻa Sione ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mou tauhi tama lelei. Fakamālō eni ki he faifekau, Kuli. Fakamālō atu e ngaahi akonaki kotoa pē naʻe kei ʻomai kiate au mo Sione. Naʻe ʻikai faingofua e hono fononga. Ka ko e lotu mo e akonaki naʻe tokoni ki he mahalo. Fakamālō atu ki he siasi, ongo setuata, fanga faʻē mo e fanga tamai, mo e ngaahi moni. Mālō hoʻomou ʻofa ʻiate maua. Pehē foki ʻoku ou fakamālō atu ki hoku ongo tuongaʻane, mo e taʻokete he meʻa kotoa pē. ʻIlonga pē ʻoku ou kei siʻi mo talamuʻi kiate kimoutolu. Ka naʻa mou lava mai mei ʻAositelēlia ke fakahoko e fāmili ko eni. Kole fakamolemole kiate kimoutolu kotoa, kapau naʻe ʻikai ke tau e fakafiefia ʻoku tau fakahoko he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō eni ki hoku husband. Fakamālō atu foki. Tali au ke u hoko ko ho uaifi. Fakamolemoleʻi ange au, kapau naʻe ʻi ai ha ʻulungaanga ʻikai taau. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki hono tauhi ʻeku moʻui. Naʻa pē ne faingataʻa e hala, ka ʻoku tau kei tuku pē e lāngilangi mo e kolōlia fakataha pē ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō atu pē kiate kimoutolu. ʻOfa pē naʻa mou maʻu ha fiefia, ha holi. Ko ia pē lea, tau fatu. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu ʻoku fai atu he kamataʻanga ʻetau fakafiefia he ʻaho ko eni. Kae ʻatā mo ke fakakilia fakamālō. ʻUluaki pē fakamālō, fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi heʻene tauhi kitautolu ʻoku tau aʻusia mai he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOatu e fakamālō ki hoku ongo meʻa tangata. Fakamālō ko hoʻomo ʻofa mo hoʻomo tauhi ʻoku fai ngaahi talatalaifale kotoa pē. ʻO fai kiate au mau ʻo hoko ai ko e tangata ko eni he ʻaho ko eni. ʻOatu e fakamālō ki he ngaahi fanga faʻē. Fakamālō kiate kimoutolu ko e kakau mai mei Tonga ko e fofonga ko ē. Pea ʻoatu e ʻofa lahi mo e fakamālō kiate kimoutolu, ki he ngaahi faʻē. Pea ʻofa lahi atu Tangoi. Pea ko e Ko e ʻofa ʻoku ke fai moʻoku, talu fuku haʻu ki he fonua ko eni mo e ʻofa ʻiate au. Ko ena ʻikai toe kehe hotau ʻi, naʻa ku tatau pē mo Simione, ko Puliva ka Matalafi. Pea ʻoatu e fakamālō kiate koe. Tama Paula. ʻOku ʻikai ko e ʻalu ʻaupito ʻi Tangoi. Mo ʻene lau, ko e mavahe mei he ʻapi ʻo haʻu ki ʻapi. Kau ʻikai ko e maʻu. Kau ʻofa lahi kiate koe Tama Paula. Pea ko e ʻofa mo fai. ʻE pehē ki he fanga faʻē, Lose. Mona kae ʻumaʻā Sulia. Mo kinautolu ko ē ʻoku tau kau he efiafi ko eni. ʻOfa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa lahi ki he tuofefine. ʻOku ke hoko pē ko e faʻē kiate au. ʻI he talu ʻetau tupu hake ʻi Tonga. ʻOku ou ʻofa lahi kiate koe. ʻOfa atu, Sita kae ʻumaʻā Lātū. Mālō e taʻefefine lelei. ʻOku monūʻia e ʻaho ko eni. Ko ʻene hoko ko hoku uaifi ʻofa. Ko e ʻoatu e fakamālō, Sita kae ʻumaʻā Lātū, pehē foki kia Taufataliloto, ʻe Moses Manu. ʻOfa atu kimoutolu. Pea ʻofa lahi atu ki he fanga tokoua ko eni. Mei he Pūtailoa. Mālō. Ko e Pūkoula. Kātaki. ʻOfa atu kimoutolu, mālō hoʻomou lava mai ʻo lea ko e tamaioʻeiki ko eni. ki he foʻi toko tolu mo e toko taha ʻi mui heni, ʻofa atu ki hoku laine. Mālō hoʻomou tali ange, ko ia ko e kole naʻa ku fai. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa. Mālō hoʻomou lava mai he efiafi ko eni. Pea ʻoku fakamālō foki ki he tangataʻeiki faifekau. Ko ia kuo ne fakahoko e fakafāmili ko eni. Mālō. Mālō Tuli. Ko ia ko e ngaahi tokoni fakalotu ke fai mai kiate kinaua. Ko ia pē ke lea, mālō. Mālō, fakamālō atu kia Sione Moses Manu. Ko e lava lelei ia ʻa e lea fakamālō ʻa e ongo meʻa mali. Pea ko ia, faifekau, kuo lava lelei ʻetau kātoanga, tuku atu pē fetuʻu. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu ʻo kamata ʻaki ʻa e pangaʻi. Talu mei he hoʻatā, taha ua, ko eni ʻoku ʻalu eni ke kakato e houa ʻe 9, ʻa ʻetau fetukuaki ʻi he kātoanga ko eni. Pea ʻoku tuha pē ʻa e kātoanga lelei ia ki heʻetau lōloa. Ke feʻunga hono taimi ke tau malali ʻa e kātoanga ko eni, ʻoku hāmolofia ʻa ʻetau maʻu ʻa e faingamālie pehē ni ke tau poupou mo fakamoʻoni ki heʻetau fānau. Koeʻuhi ko e fili kuo nau fai, nau fai hono tāpuaki ʻa e nonofo mali, nonofo māʻoniʻoni, fetauhiʻaki e tokoni ʻa e ʻOtua. Kuo aofaki e ngaahi fakamālō, ngaahi tuʻunga, pea ʻoku ou pehē kuo tau feʻunga. Hangē ko e fakataulama kuo fai ʻe he tangata MC ʻi he ʻaho ko eni, tauange pea mo e ʻOtua Mafimafi ke ne takihao ʻetau fononga. Pea ko e ngaahi akonaki mo e ngaahi talamonū kuo feia ʻe kimoutolu siʻi ngaahi fāmili, maʻa e ongo mātuʻa mali kuo na mou ʻi he ngaahi akonaki kehekehe. Tuku atu ʻa e hala fononga mo e vaka kuo na foʻu ke na ʻalofi. ʻE fai ʻe tautolu e poupou mo e lotu ʻoua naʻa tuku. Naʻa tuku e ʻOtua ke ne taki ʻenau fononga. Fakamanatu atu pē, kāinga, ko e kātoanga pehē ni, ko e ʻoku ʻi ai pē ʻa hono talanoa, e kātoanga pehē ni. Ka ke tau tutuku ʻaki ʻa e ivi ʻo e kelesi, pea mo e Laumālie naʻa tau feia ʻi Saione ʻanehoʻatā. Tau tutuku ʻaki pē ia. ʻOku ʻikai ʻaupito levei haʻatau fakakaukau pe ko hotau loto ʻo ikuna e kātoanga ko eni. He naʻe fai ʻa hono moheaki ʻe Sita, Malatu, mo e fāmili, pea kia Losi, pea mo e fāmili, ʻo Tangoi mo Paula mo e fāmili, pea mo Sētuata mo e siasi. Tau aʻu mai pea moʻoni e lea Tonga, ko hotautolu eni kātoa. Ka tau kau fakataha, ko hono hūfia, ko hono moheaki e kātoanga ko eni. Ko hotau fiefia kotoa pē. Ko hotau talamonū ia. Pea mo ʻetau fakapehē ange mai. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo vakavaka taha. Vakavaka ua. Ko Sione, mo Mōsese Manu, ʻi he hala fononga ʻoku fai. Meʻa ko ē Sione, naʻe tokanga atu ʻa Lātū ko ē ʻi falelotu. Ko e ʻaho ko ia te ke toe haʻu ko ē mai ko ē nima Sesimani ke nima Lātū. Te ke lea ui mai ke ʻalu atu mo au ke fakamoʻoni, ko au naʻa ku fakamoʻoni. Ke fakamoʻoni he momoi ko ia. Koeʻuhi ke u hanga ʻo tāpuaki fakataha ko ē mo Lātū he ʻaho ko ia. Fakafiefia ʻetau feʻiloaki. Pea fakafiefia foki ko e vakai ki he ngaahi tuʻunga fale fakafāmili ʻoku ou ʻekisia. Ki he siasi ʻo Moʻungahea-mo-Nī mo kimoutolu ʻoku fie lava ange ʻa e meʻa ange pongipongi ke tau fakaʻosi ʻa e kātoanga ni, ko e lotu ʻe fitu ʻa hengihengi. Pea ko e fuofua foki eni ʻetau lotu ʻo fai ki falelotu. Naʻa tau lotu pē foki he Zoom. Ka hengihengi taimi fitu, tau fakataha ki falelotu. Fai ai ʻetau lotu. Ko e taha ua, manatuʻi, ke mou lava ki Saione. Ko e tamai ʻa Sione Havea, Paula, ko ia ʻoku malanga. Kimoutolu ko ē ʻoku siʻisiʻi ki falelotu, kole atu, toki tuli ange pē ha niʻihi ki holo. Tuku ke mau ō ʻo fakakakato e fatongia ʻi falelotu, ʻoku ʻi ai falelotu ʻoku siʻisiʻi, pea ʻikai ke tau hao ai. Mou toki fakafuofua ange pē ki he 12:30, ʻoku malanga ʻe 12:30 pē. Tulituli ange 12:30, fai nofonofo ʻi holo, mau hifo mai pē, tau lotu leva. Mou hiva mai pē he veesi ko eni, 582. Fai ʻaki ʻetau lotu, ʻetau fakafetaʻi. ʻOku mau ʻilo ʻEiki, ko homau mafa ē, ʻe anga ʻisi ʻi he taimi fua pē. Naʻa mo fakapē ʻi sina kae fai pē homau ʻe, ke ʻoto ʻa e ʻaʻi ʻi ē. Fai pē homau ʻeke, ʻeke pē ʻi homau tō ia. Hili ange kātoanga ko eni mau ongoʻi taimālie ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ai homau lotu. Ikuna Tafitafi, ngāue ko eni, taʻu ʻe 11. ʻA e fakakaukau ʻa e kiʻi tamasiʻi, kiʻi taʻahine ko eni. ʻE aʻusia e ʻaho ni ko eni, feʻunga ʻa e kātoanga pea mo e taʻu ʻe 11 ʻena feohi. Fai ai e lau koloa mo e lau tāpuaki. Mau fakamālō. Ikuna kātoanga ko eni ko e mali māʻoniʻoni. Hifo ʻa e Laumālie ʻo hangē ko e lotu. Mo e ngaahi fakapehē ange mai ʻi homau loto. Tākiekina atu ʻe Laumālie. Vakavakaua mo e ʻAfiona. Tauhi hona fale. Tuʻu maʻu. Telia e ngaahi ʻahiʻahi ʻo taimi. Ke tāpuaki fakataha kimautolu kotoa kotoa pē. ʻA e ngaahi fāmili fekauʻaki. Pehē ki he siasi. Siʻi ngaahi fāmili kuo kauvaha mai mei muli. Tāpuaki fakataha kimautolu, mau ka tutuku. Mau foki hao kimautolu, mau ngaahi fokoutua. Tāpuekina ai kimautolu, maʻa mālōlō, koeʻuhi ko e ʻaho tapu. Mo hono ngaahi fatongia. ʻOku mau kole ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mau ʻofa ʻiate kimautolu ʻo nahini, kae fai taʻengata. ʻĒmeni.